Mul on Garmin Forerunner 935 ja ma tahan kella hakata seadistama. Oletame, et ma olen saanud täiesti tutika uue kella või siis kasutatud kella, millel on juba kell nii-öelda valmis, et seda enda järgi seadistada. Kella sisse lülitamiseks tuleb vajutada ülemisele vasakpoolsele light nupule, mitte lihtsalt vajutada, aga seda nuppu tuleb natukene pikemalt aega all hoida. Läks ka lihtsalt vajutades. Nüüd lülitub kell sisse. Nagu näha, ma pean kõike nullist hakkama seadistama, et kellal ei olegi mingit muud seadistust praegu. Esimene asi, kõik valikud, ehk siis mis siin ekraani peal on, kui ma tahan liikuda midagi valikutes, kõik käib vasakpoolse nuppudega, alumise, keskmise ja alumise nupuga. Aga mina kasutan ainult alumist nuppu, seda vasakpoolset alumist nuppu. Rohkem ei pea kasutama. Kes ei taha, läheb keeruliseks, lihtsalt seda alumist. Siin on keelevalik. Mina tahan inglise keelt, aga siin on veel olemas hispaania keel, prantsuse keel, mingisugune araabia keel, veel mingi keel, mida ma ei tea, itaalia keel, jälle mingi keel, mida ma ei tea, hollandi keel, norra keel, poola keel, portugali keel, vene keel, Sloveenia keel vist. Ja võib-olla Slovakkia. Soome keel, rootsi keel, mingi araabia keel, jälle mingisugune keel, taani keel, saksa keel, ei tea mis keel ja inglise keel. Nii, mina tahan seda inglise keelt. Ja selleks, et ma selle keele valiksin, kõik valik, ehk siis ma olen nüüd selle keele siia ekraani peale valinud ja nüüd ma tahan siis kinnitada oma valikut. Kinnitamine käib ülemise parempoolse nupuga. Lihtsalt seda ei tule alla hoida või mudida, lihtsalt vajutad korraks ja ongi olemas. Nüüd kell küsib, et kas sa tahad kohe oma nutitelefoniga või näiteks iPadiga või tahvlaarvutiga mingi nutiseadmega ühendada seda kella. Aga mina ei taha, ma lihtsalt tahan kella seadistada, sest tavalist kella ma ei taha mingisugust mobiili siia juurde panna. Valikus on siis, nagu ikka, ma valin siin vasakpoolse alumise nupuga, kas no on ei, yes on jaa. Kas ma tahan siis mobiiliga ühendada seda jaa või ei, jaa või ei, jaa või ei? Mina ei taha. Siis tuleb ekraanile no, ehk see on ei, mina ei taha mobiiliga ühendada. Ja kinnitamiseks vajutan parempoolset ülemist nuppu. Edasi tuleb valida, kas ma tahan miile distantsi mõõtmiseks või kilomeetreid. Kõik valik käib vasakpoolse alumise nupuga. Kas miilid või kilomeeter. Mina tahan kilomeetreid ja kilomeetrite kinnitamiseks vajutan selle nupuga. Ülemise parempoolse nupuga. Ajaformaat, time formaat, kas 12 tundi või 24 tundi. Kui 12 tundi, see tähendab seda, et siis kell hakkabki 1, 2, 3, 4 ja 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ja siis hakkab uuesti 1, 2, 3, 4. Aga kuna mina olen eestlane, mina olen üles kasvanud 24 tunni süsteemis, siis mulle meeldib, et kell näitab 24 tundi. See tähendab, et peale 12 hakkab 13, 14, 15 ja nii edasi. Kinnitamiseks valin parempoolse ülemise. Meil on mees ja female on naine. Mina olen naisterahvas, aga ja vasakpoolse alumise nupuga saab valida, kas siis oled naisterahvas või meesterahvas. Mina valin naisterahvas, female ja selle kinnitamiseks. Siin kell pakub kohe automaatselt sünniaastat. See on juba standard, et ka seda saab muuta. Kas oled näiteks sündinud 20. sajandil või 21. sajandil.
ehk siis 19 ja 20, aga nüüd ei saa küll vajutada lõputult vasakule alla. See, kui oled ikkagi sündinud 2000. aastal, siis peab vajutama ülemisele nupule. Õigem nii, up nupule. Aga minul on vaja, et minu sünniaasta arv algaks 1900-ga. Ja selle aasta arvu valimiseks tuleb jälle kinnitamiseks vajutada seda. Nüüd on aasta esimesed 2 numbrit valitud, ehk siis 19, ehk siis 1900. Ja nüüd tuleb valida, mis mu sünniaasta siis on. Siin saab liikuda 75 ja 72. Nüüd vaatame, kuhu maani ta siin liigub, kui kaugele. Võib-olla isegi liigub 0-ni. Liikuski. 1900 on siis kõige vanem inimene, saab olla sündinud 1900. aastal. Aga mina panen praegu siia mingi suvalise arvu, sest ma ei hakka panema oma päris arvu. Nii, ma panen 66, ilus arv. Ja siit saab valida ka suuremat arvu. Kas vajutad nupu alla kogu aeg või üles ja siis muud, kui kõik tiksub edasi. Nii kaua, kuni oled oma õige sünniaastani jõudnud, nii kaua, kas vajutad ükshaaval või vajutad pikemalt, siis liiguvad numbrid kiiremini edasi. 72. Ma tahan tagasi minna 66 peale. Ja selle kinnitamiseks valin selle ülemise nupu jälle. Nii. Lõpuks on mul sünniaasta valitud 1966. 8 on pikkus. Pikkus on 100, see on sentimeetrites, sest ma olen valinud selle meetrisüsteemi, see meetrisüsteemi valik juba oli eelnevalt. Kas see on kilomeetrit või pikkus sentimeetritesse. Mina olen üle 170 sentimeetri pikk. Ja sellepärast ma esimeseks valikuks on 17. Aga alumise nupuga saab valida, kui on lühem inimene. Kõik valik käib siis niimoodi üles või alla. Kui ainult alla vajutada, siis lõputult alla ei saagi. 30 sentimeetriga on. 20 sentimeetrit, 30 sentimeetriga saab nagu kõige lühemat inimest. Aga kui läheb jälle sassi, siis tuleb jälle uuesti, nii kaua kui lähed õige enda numbri peale. Mina valin siis 17, ehk siis 170 sentimeetrit ja pluss veel oma viimane sentimeetri pikkus. 0. Mina panen selle 73. Ja valiku kinnitamiseks roheline linnuke näitab, et see 17 on juba valitud ja kinnitatud. Nüüd näitab, et kas ma tahan seda ka kinnitada. Ma ütlen, näed, et jah, 173 sentimeetrit, seda ma tahan ka kinnitada. Veit on kaal. Valik on ikka vasakpoolsega kaal. See on kilogrammides. Nii et võib esimesed 2 numbrit on siis nagu 381 kilogrammi. Mina nii palju ei ole, ma vaatan, nii et esimene number oleks mul siin 6. Hetkel oleks mu valikus 61. Valin 6. Nüüd näitab, et on kinnitada. Ja nüüd valin siit, kas on näiteks 61, 62, 65. No valin 62. Selle nupuga ülemise nupuga käib kinnitamine.
nüüd on põhiseadmed on tehtud, see on lihtsalt kõige elementaarsem seadistus. Ülejäänud seadistused tuleb veel juurde teha.